2018年のプロジェクト参加者である井森さんから少し話していただこうかなと思います。So please start, and then I will translate it into Japanese. OK。こんにちは、皆さん。ありがとうございます。あやこさん、and also Hiroko san. Always very glad to take part of this beautiful project, and of course to share my experience. So I was 5 years ago in the project, and I think that since then, like, I really stay involved with what's happening, always waiting to hear from Hiroko. I have also met Ayako-san last time that you were in Israel. So it's really, for me, very important to say how long-lasting this project is and how important it is, I feel, for connections with other people that I won't normally meet or connect with. Okay. 5年前にプロジェクトに参加してから、その時の参加者の方とは、WhatsApp とかでずっとつながっていて、そこで、過去の参加者とつながっているだけじゃなくて、こういうふうに自分の経験を説明会で話したり、代表の井上さんと連絡を取ったりっていう形で、ずっとこの素晴らしいプロジェクトに関わっていられることが本当に嬉しいです。あやこさんにも会ったって言ったわよ。はい。Yes, that's right. We didn't yes. but we had. I haven't finished yet, Hiroko. I don't want Ayako-san to have too much work translating so well. But yes, so I have to say that my current partner is also applying to the program, and also I had a good friend that went 1 year after me, and another good friend who I also sent to apply. And I feel like, especially with the Japanese, because that is you, it's very important and very, I think a lot of people really want to meet other cultures and learn and study. And I think that the experience is also very friendly. And it's for us, it was a really good experience traveling and having you guys teach us a lot of things and share with us our experiences, and also like seeing the differences and what is the same between the cultures. So I think that a lot of people that saw me in the program really asked me, because they saw like how confident everyone were and how helpful, and really I think the fact that people can go to Japan, it's not always to meet the people of Japan or Japanese people or the culture. So this is like a really beautiful experience to share our culture and also study about your culture in a very friendly and fun way. 井森さんの今のパートナーの方も今回のプロジェクトにすでに応募していますし、井森さんが参加した1年後とか数年後に近しいご友人も参加していて、みんなとてもいい体験だったと言っているとのことです。日本人の参加者と会うっていうことはそんなに日常的なことではないですし、実際に日本に行ってみて文化の違いや共通点について話したり、それについて知ったりすることはとてもいい経験でした。はい。あやこちゃん、さきちゃんが来たので、ちょっとじゃあお願いします。さきちゃん、はい、すみません。ちょっとログインに時間がかかって遅くなりました。いいえ、ロンドンからの参加です。イムリ、do you hear me? Yes, Hiroko. Saki is here. Hello, Saki. Hi, how are you? Good, long time. How are you? I know it's been a long time. So, Saki, introduce yourself a little bit shortly. Are you going to be introducing myself? Yes, briefly, yes.
but because Imri is talking now, and if you can translate what he's saying, it will be okay also. After your introduction, self-introduction. でも日本語ですよね。英語日本語でいい。あ日本語でいい。そこは。あれ、いつでしたっけ18年。 2018年でしたっけはい。2018年の春に、スタディツアー、イスラエルとパレスチナに行くスタディツアーに参加して、その同年の夏にこの日本で行われたプロジェクトに参加しました。で、私たちが日本でやったときは、長野と、どこでしたっけ長野だけでしたっけ長野と東京。東京に行ったので、今回広島にはちょっと行ってないんで、広島ですよね。はい、行きます。には行ってないんですけど、長野と東京でやりまして、初めてガザからパレスチナ人の参加者が来たのが2018年だった記憶があるんですよね。結構いろいろ問題はあったんですけど、無事に日本に来れて、ガザの現状とか、どうやってガザから日本に来れたとかっていうルートとかを説明してもらって、すごいな、初めてガザから来た人に会ったので、なんかすごいやっぱ大変なんだなっていうのがそこで分かりまして、でその後私は3年ほどラマラ出張駐在官事務所で派遣員として働かせていただいて、でエルサレムに住みつつ、仕事場は西岸なので毎日チェックポイントを渡って仕事場に行っておりました。今はロンドンの大学院で、マイグレーションのダイアスポラとアラビア語を勉強しております。はい、今年もガザから1人来る予定です。もう1人男性が来ます。無事に来れるといいですね。So, Imri, could you continue your talking? Yes, of course. Really, I was also really stuck in the project, and again, I was talking before, like about the connections and the experience of sharing the cultures. And Saki was also in Israel after that, so which I got to meet her, which was really nice because I got to experience Japan with Saki-chan, and she came to Jerusalem, and we had a nice dinner. So I think for me that's something that's really special about this project. Also about seeing you, Hiroko-san, every year coming with other students and seeing how every time there are new people, and I'm old already, but like how young people still continue coming and talking about these topics. And really, I think the impact, even from what I studied, like about the situation in the Middle East, through Japan or through the people I met, still has effect on me and my life. So it's really both like connections and also a very firm understanding that you get from being around really like special different people. Imri, little by little, Saki is going to translate. Sorry, Saki. No worries, it's fine. 私とイムリ2018年に同じ夏のプロジェクトに参加しまして、でその後イスラエルに私がいた時に、あともう一人シーラっていう女の子がいるんですけど、その方とその2019年からの春に参加されたはるかさんっていう日本人の方と4人でエルサレムで一緒にディナーをしまして、そこでこういうことがあったねとかっていうプロジェクトの話をして、で彼が言うには、ほとんどの人もそうなんですけど、プロジェクトが終わった後もずっとつながってるというか、みんな本当いろんな世界、いろんなところにいるので、そこに行った時に会ったりとかして、なんかすごいプロジェクトが終わってもそういうつながりがあるのはすごいいいなっていうふうに彼は言ってまして、あとはなんか中東から見た中東じゃなくて、日本から見た中東とか、日本人から見た中東とかっていうのを聞くと、新しい視点とか、なんかいっぱいいろんな人に会うので、毎回そのプロジェクトを通して、それがすごいいい思い出になったりとか、自分が今まで気づかなかった視点とか、そういうのを知れてすごい楽しいと、面白いというふうに彼は言っています。
So, Imri? Yes, so really also if anyone has any question or if you, Hiroko-san, wants me to speak about something specific, I would be glad. I think really the main thing I have to say is I feel that this project is very, very special and like really, I don't think there are many projects like this that allow you to have such different experiences in like 2 weeks. So yeah, and other than that, I would be glad to talk about anything you'd like to hear. 最後にこのプロジェクトを通して本人は他のNGO さんとか他の団体さんがやってないようなことをやってると思うので、2週間で本当にいろんなことが経験できてすごいいい思い出とか経験になると思うというふうに本人も言ってます。もし質問とかあったり、特にこれについて話してほしいとかっていうのがあれば、ぜひイムリに聞いてあげてください。はい、ということで、質問などある方いらっしゃいますか？早速、僕の方から聞いていいですか？はい。イムリさん、こんにちは。佐藤と申します。今、事務局で働いてます。で、僕の質問なんですけど、イスラエルとパレスチナっていうのは、戦争のイメージが強いんですけども、どうしてあなたは、敵であるパレスチナの人がいるところで、こういうプロジェクトに参加して、パレスチナの人と話したいと思ったんですか？さきちゃん？あれ、マキさん、英語できますよね。いやいや、日本人の方なんで。Okay, so this is Mr. Maki, and he's like actually working for our NPO right now. And then he got question like, so like you're Israeli, so like why did you decide to participate in this project? Because usually like Israeli people feel like Palestinian as enemy, but like why you decided to join in this program? Yeah, so it's very interesting because friends ask me like if you need to have a certain political view, like if you need to be in a certain place in the political map. I think for me, like I did have my own opinions, but the Israeli-Palestinian conflict, I mean, is affecting everyone. So no matter what your opinion is, you experience it throughout life. So I think, again, there are not many possibilities to deal with this conflict, not in Israel, because in Israel, it's always a very violent discussion and it's very, okay. It's like, it's always very, I think, aggressive in Israel. And I knew that the project would allow me to discuss it with people that are like-minded as me, and also like in Japan, which is a possibility to get like an objective view about like what you think, because again, I am so, I was born into it. So it was really nice to hear from people who see it from afar and have maybe a more objective way of viewing it. And again, I feel like for me, it was really meaningful about how I define myself as an Israeli citizen against this conflict and where I find myself. And it really affected how I deal with people in a way that how I speak about it and like how I can share the stories I learned in the project and really create something new. 今すごく状況は悪いと思うんですけど、ちょっと日本語。日本語で。あ、そうか、すみません。ですね、最初の質問についてはやっぱイムリの友達の中ではやっぱなんていうんですかね、彼らの中ではやっぱ政治に対する意見ってやっぱそれぞれあって、まあ反パレスチナの人もいればまあ親日ではないですけど、まあ、それぞれ本当に右翼左翼がいるように本当にいろんな意見がある中で本人としては
このイスラエル・パレスチナ問題って、そのイスラエル・パレスチナの中だけじゃなくて、やっぱりその全世界、そのいろんな人に影響を与えてるっていうので、あとはイスラエルにいると、この自分の意見っていうのをこう自由に発信できなかったりするので、なんかそれをまあ日本人とかその違う場所で言うことによって、こう自分の意見を言えたりとか、あとはその参加者の中にもその反パレスチナの人とか、なんかそういうのあんまりいないかなっていう感じで、まあ、よりフラット、そのいろいろグレーの中でいる人たちの意見を聞けるっていうのが参加した一つの理由であったりとか、あとはその日本人から見た、まあ、客観的にこのイスラエル・パレスチナの紛争をどういうふうに見てるのかっていう意見を聞けるっていうので、このプロジェクトに参加したそうです。最近のニュースを聞いてると、あまりいいニュースがイスラエル・パレスチナの中からは聞こえてこないんですけれども、今の現状はどんな感じなんでしょイスラエル全体ですかね、それともエルサレム限定がいいんですか？関係が今非常に良くないと思うんですけど、そんな中で今、イムリさんはどんなふうに感じてますか？So he was asking about the recent situation because like recently there's so many crashes going on in there. So what do you think about it, or like what do you feel about? Are you in Jerusalem right now, or like where are you right now? Yeah, so I'm in the mountains near Jerusalem. I was just telling them. But yeah, actually, right now the situation is really, it's very extreme. I think that like it's not things that we are surprised because it's problems that were always underlying in Israel. This is like what you fear when you talk about the occupation or the conflict. Because again, even just talking is never enough. So you need to start doing. I feel like, again, a lot of what I feel now is affected by the project because I think that when situations are extreme, you really want to take a side and to say someone is right and someone is wrong. And I think that now I'm also in a very difficult place in Israel because, again, the discussion is so extreme and everyone wants you to take sides. And I feel like I have the privilege to understand both sides or to take them into consideration and to start thinking for myself, like what I do and how I deal with everything that's going on. But yeah, I feel like everyone now has an opinion, which is for me is very hard because I feel like you need to stay open to study. もしかしたら最初に言ったかもしれないんですけど、彼エルサレムのなんか近くになんかまあ、山の、まあ、エルサレムの近くにはいるらしいんですけど、彼にとってやっぱりそのプロジェクトに参加したことがすごい大きくて、やっぱりイスラエルの中でイスラエル寄りなのかパレスチナ寄りなのかってすごい意見を聞かれることがあるらしくて、でもこのプロジェクトに参加してそのイスラエル側から見たこの紛争とかパレスチナ人から見たこの紛争っていうのがまあ少しは分かるようになったので、こうどっちかに思想が偏ったりとかどっちかにこう意見が偏ったりするんじゃなくて、こうまあ相手の状況とかっていうのも分かるようになったので、なんていうんですかね、まあすごい大変ですし、まあ、自分の意見をこう自由に発言はできないですけど、こう自分の中でこうどっちかに偏るんじゃなくて、こう両方こう見れるようになったのはすごいこのプロジェクトに参加してよかったかなっていうふうに本人は言ってますね。ありがとうございます。そしたら、他の方質問もし、イムリーはあと5分で、5 minutes, you have 5 minutes more. そう、他の方もし質問あればですね。今参加してくださってる方。どうでしょうか。はい。ぜひ皆さん、いろいろ聞いてください。まあ、井森さんはあと5分でちょっと用事があるので出なきゃいけないんですけれども、一応プロジェクトに関する質問とかは、後半にまた質疑応答の時間を設けますので、途中でチャットで
書いてもらっても構わないですし、という感じで、今はなさそうなので、次に移ります。イムリに質問があれば。今、イムリさんはもうすぐ行ってしまうので、もしイムリさんに質問があれば、今。そうそうそう、今です。未来さん、ようくん、中村さん、あと、つのさん。何かあれば、一言でも何か聞きたいことあれば言ってください。現地の人に何か直接話す機会はあまりないので。まあ、説明会なので、そんな急に振られてもっていう感じ。中村さんの。なかなか準備とかなかったので、何聞けばいいのかよくわからなかったんですけど、でも、とても興味深いお話でした。ありがとうございます。ちょこちょこお伝えください。ありがとうございます。これをトランスレートした方がいいですか？まあ、イムリさんに。So like the one participant said, thank you. That was like really interesting to hear. ありがとうございました。さきちゃんからの質問は？からの質問、私、そうですね。ネタニヤフがどうなるかだけがすごい今気になってるのでちょっと面白いって言ったらあれですけど、イスラエル人結構その今の首相嫌ってる人が多くてですね、そのパレスチナ・イスラエル人の衝突じゃなくて、イスラエルの中でも結構意見が割れてるので、それで結構独裁的になりつつある首相がいるので、それをイスラエル人はどう思ってるのかなと思いつつ、私も友達とかに聞くんですけど、まあこれはプロジェクトに関係ないので。聞いて、で面白いから聞いて。すごく面白い、聞いて。So like Imri, I've been wondering about what's gonna happen to the Netanyahu because there's like not only the crash between Palestinians, but like there's so many demonstrations going on in like Tel Aviv and Jerusalem. So like, do you have any like new update about what he's gonna do? Or like, is he gonna resign? So I think him resigning, is maybe the last thing we are thinking that will happen. We're all hoping for it. I think even his partners in politics are hoping for him to resign. I think that now is really, again, like it's really about the democratic section just fighting as much as they can. And they think that also I have a lot of Palestinian friends here in the area. Like I just had one that was here with me, and we're always talking about like how after the day, because he will, like I think, fall sometimes. He won't be forever. But like, how can we start acting now for the day after? Because I think there are today not a lot of alternatives. So that's why he's still in power. So I think now, we're all waiting for for him to do something stupid and just go away. But we're now like trying to just fight every stupid decision we're thinking he's making. So 彼の意見としては、彼はそのネタニヤフが、去ってほしいとかやめてほしいなっていうふうに言ってて、でそのパレスチナ人の友達とかと話してて、今後どういう彼がその政策を取るのかなとか、今後どういうふうなシチュエーションになっていくのかなっていうのはどんどん話してるみたいで、国民が何かするっていうよりかは、その議会クネセットの中で一応民主主義国家であるので、イスラエルはその民主主義国家と言っている政党と政党同士が、多分ネタニヤフの政党同士が今ぶつかっているような状態であるというふうに彼は言ってますね。はい。ありがとうございます。そしたら、時間、イムリさんはちょっと用事があるので、ここでイムリさんは。イムリ、you must go now. Yes, unfortunately. Pleasure to meet you, and sorry to disturb and for the short amount of time. Hope you are hearing me well. Is it okay? Yes, we can hear you. Sure, thank you. Good. Thank you. My name is Lana. I am 29 years old.
and I have participated in the project of Japan, Let's Bridge, 2016. Yeah, time passes, but yeah, the more the time passes, the more that we feel part of this family of the project, the more that we are connected to it. Okay. Yeah, it was not. Rana, sorry. Rana, Yes, yes. Saki is going to translate. Okay. Yeah. Sorry. Okay. お願いします。簡単で短くしていいから言ったこと。ラナさん、2016年にこのプロジェクトに参加されて、今のラマンラにいらっしゃるそうで、プロジェクトに参加して一番の感想は多分先ほどイムリも言ったと思うんですけど、なんかそのプロジェクト終わってもいろんな人と家族みたいにこうつながってられるっていうのが参加してよかったと思う点だそうです。はい。Yeah. どうぞ。Yes. And yeah, it is not only me who have participated from my family. My other two brothers were part of it, and they encouraged me and to be part. The time I heard about it, I said, let's. And the impressions I get from them totally encouraged me to go for this experience. Oh wait, so your brother participated in first, not you're the first person. Yes, my brothers participated before me in 2 years, and then they told me about it, and then I decided I would go for this experience. Okay. 2年前ですね、2014年ですかね、そしたらにお兄さんかなか弟かなが参加されて、でそれでご家族そのお兄さんからぜひラナさんも参加した方がいいよということで。ラナさんもこのプロジェクトに参加されたそうです。I come from Jerusalem. My father comes from Ramallah and his family comes from Ramallah. So I am 50-50, I would say. I am from Jerusalem but also from Ramallah. And this combination in our country, it's not easy. Nowadays, as if we are living in two separate countries. But still, I am related to Jerusalem and I am related to Palestine and Ramallah, and this cannot be separated. This is our biggest and many of the other families' biggest dilemmas. It is a dilemma because it is now two countries, separation. People from Ramallah are not open to the things going in Jerusalem. And for the people in Jerusalem and Israelis, we saw a lot, and Jerusalem is the heart of the conflict. Living in Jerusalem, it is living in the heart of the conflict. But on a day-to-day life, it could be an obstacle, but we should face it. We should face that this is the fact. This is what is reality. So the reality that I'm living in Jerusalem, with it, people, Israelis, Palestinians, Arabs, Christians, Muslims, are on a day-to-day in contact, in face-to-face, in many activities we are facing each other. So it is not separatable. So I mean the countries, geographically, Ramallah and Jerusalem are two separated countries, two separated lands, two separated mentalities, people. But the people and their mentalities should accept the fact that these people, we are humans. I mean, what is in Jerusalem is reality. It is the people who are living the daily realities, routines, stories, regimes. Yeah. So please. ランナさんはエルサレムご出身で、ランナさんのご家族はラマラ出身、ラマラ西岸なんですけど、西岸ご出身で、ランナさんが言うには、その地理的にもそうですけど、もうエルサレムとラマラはもう違う国というか、もう本当に分断された
分離壁があるので分断された土地だっていうふうにおっしゃってて、でラマラの人々はこういうなんか今の問題、イスラエル・パレスチナの問題にはあまりこう話したがらないというか、あまりオープンではなくて、で、エルサレムも多分同じだとは思うんですけれど、そのラマラの人の方がもうちょっと閉鎖的で、彼女が言うにはそのエルサレムイコールこのイスラエル・パレスチナ紛争の中心地であるので、そのエルサレムがイスラエルに属するのかパレスチナに属するのかっていうので結構いつも彼らは論争をしてるんですけど、でそれでエルサレムに住むイコールもう紛争のど真ん中にいたりとか、住んでるっていう風に自分は感じてるんですけど、でもただ単にその場所にいたりとか、ただ単にその見ぬふりをするんじゃなくて、もっとその紛争に向き合って自分がどう思うかっていうのを発信していくことはやっぱり自分が誰であれ、パレスチナ人であれ、イスラエル人であれ、それはすごい大事だなというふうに本人は、ラナさんは感じているそうです。I see it. For me, it is easy, and this is how I judge it. This is how I judge it and see it. For me, it is easy to say, I don't want to meet them. I don't want to meet the other side. It is easier to say, I don't want to interact, and I ignore the fact that they exist. Maybe they also ignore the fact that we exist. Or I judge that they are all occupiers, that they are all enemies. It is easier to say that. It is easier to say, I don't want to build relationship, friendship, because nobody taught me how to do it, so why should I try? This is, I see it easier, and this is, in fact, could be easy, harder to start to make a step forward with the other side. It needs a lot of courage, braveness, and you should not feel alone. And you should start with the willing side, with a group of people who are open to it. And this is where we are now. Thankfully, I am raised in a family, and with my brothers and us, we talk about it, and we are open to the other side. We don't have judgment before, though we live what is in reality hard. We live the circumstances of the occupation. We live the circumstances of being a country with not that much power as Palestinian. We live with the reality that we have checkpoints. We have West Bankers. They have restriction on movement. These cannot be neglected. This is part of what we ask for freedom for. And the fact that I am open to them does not deny that I want freedom for my people, for myself. But it is an additional decision that I make, that I want to be open. I want to see what they have to tell. I want to hear their stories. This is the harder. This is what we come here and with the project of Japan, with meeting the Israelis and Japanese, you start realizing that you, as a human, you could do it. Yeah. ですね、その分離壁っていうのが、イスラエル人はその壁の向こう側っていうんですか、西岸側に行けないんですよね。で、多分行かれた方は分かると思うんですけど、検問所のところに、ここから先は危険なので行かないでくださいっていうサインがあって、で、そうするとやっぱり壁の向こう側で何が起きてるのかっていうのは分からないので、で、それはパレスチナ人も同じで、で、ラナさんはその、壁の向こう側で何が起こってるのかっていうのを無視したりとか、そのどういう人たちが向こうで生活してるのかっていうのをもう考えないようにする、もう考えることとかをもう全部放棄することはすごい簡単だけど、本人としてはそのなんていうんですか、その家族の中で何でしたっけ、この問題っていうんですかね、イスラエルとパレスチナの紛争を話すっていうのができる環境だったりとか、話せる相手がいたっていうことはすごい大きくて、で、それにイコール、パレスチナ人
イスラエル人イコール敵って考えるんじゃなくて、自分の意見を持つっていうことはすごい大事だし、それは自分自身が決めたことなので、どっちかに偏るとか、別にパレスチナ人であることを放棄って言い方はあれですけど、イスラエル人に、敵ではないっていうふうに示したりとか、そういうのをするのは自分のチョイスで、それはこのプロジェクトに参加して、すごい良かった点で、それができるようになったのは、このプロジェクトに参加したおかげかなというふうに本人は言ってます。ごめんなさい、すごい簡単な要約になるんですけど。Yeah, maybe I will end with the last sentence, if I may. I have 1 minute. I want to say that many people, when I tell them to join or I share my experience, whenever I say, I have the feeling that they think that we are weak. Sorry to say, but they think that we are weak to decide to join such project, or we are weak personalities, or we don't know much about what's going on. I want to say that this is the opposite. Joining the project and many other projects for peace and for dialogue helped shape my personality, helped shape my ideologies, helped shape my knowledge and my decision making. I'm not saying that I am now extremist to one side or the other. I'm not saying that I forgot about my history or my background. It on the opposite, and magically, I would say there was thing that was idolized, acknowledged through this interaction, through this exchange of meeting, that added value to my experiences, to my personality, to my characteristics, that if I didn't join, I would miss a lot. I would not be as strong as I am today for myself and for the others. Any side, it helped me be stronger for the other and for myself. So yeah, this is in summary, I would say. Thank you so much. このプロジェクトに参加してすごい自分の考えとか特にイスラエル人ですかねに関する考えとかがすごい変わって、もし参加してなかったら今のように考えることは絶対なかったであろうと思いますし、彼女が言うにはパレスチナ人はすごい億劫というか、このプロジェクトに参加するのにすごいマイナスというか、どうしていいかわからない感じがすごいあるみたいで、彼女確か前さっき言ってたんですけど、対話するにもやっぱり誰かに背中を押してもらうことがすごい必要だし、それが彼女の場合は家族、お兄さん、プロジェクトに参加したお兄さんだったので、知らないよりかは知ってた方がすごい良かったなって本人も言ってますし、このプロジェクトは自分の考え方とかイデオロジーとかにすごいいい影響を与えたなというふうに思っているそうです。読ますかな？ Thank you. See you. Thank you very much. Thank you, Lana. Thank you. Hope you have a good meeting, good input. Thank you so much. Peace be with you, everyone. Thank you for the time.はい、ということで、すいません。会の NPO の説明の途中に、変わりました。パレスチナの。もう一人、あさかちゃんも、こんばんは。ありがとう。来てくださってありがとうございます。ラナ知ってますよね。ラナもちろん知ってますよね。OK。じゃあ私もすぐ終わるから、その後話してもらうから、ちょっと待ってくださいね。もう私はだから、あとは、あれを見てくださいということしか言えないと思いますが、はい。もう時間もね、あれですが。ですから私が先ほど言ってましたのは、このプロジェクトはたった2週間しかないので、本当にある意味平和のラボラトリー、共に住むことに